Bonjour à tous. Me voici au cœur de la nature aujourd'hui et j'avais envie de vous partager ce temps au cœur de la nature, au soleil plutôt levant. On est le matin et devant un paysage magnifique de minéraux, de végétaux, d'eau aussi, avec la rosée du matin. Et le tambour a appelé pour vivre ce temps au cœur de la nature. Tous les oiseaux nous accompagnent. Ce temps au cœur de la nature qui représente en fait un retour vers toi-même, vers ta propre nature profonde, immuable, ton essence. Je salue toutes les directions. Je salue tous les règnes, les éléments, tout ce qui est, tout ce qui est toi, tout ce qui est moi. Merci à toi, soleil, d'être là. Merci à toi, lune, de te présenter dans ton entièreté ces jours. Reliance. Merci à tous les êtres de se présenter pour ce temps au tambour pour nous tous.